Tamni bagwi mane tini Champaknagar kaisa BJP ni jogdan sabha hinwi borok program khlaimani. Hwnkhe je jogdan sabha o je bongni press conference o chwng nukha je Tipra Mothani je warriors rok BJP o samil wngo hinwi. Hwnkhe chwng oboni against o chwng tini oro press meet o ma phaikha. Tamni bagwi hwnmale chwng oro nukha BJP bai IPFT borok already alliance. Haiphano chwng o jaga nukha je oro Tipra Mothani borok BJP o phai hwnwi. Hwnkhe chwng oro je bumung samani to actual aro Brian hwnkhe to BJP ni alliance partner je IPFT ni si. Hwnkhe tei kisa chwng nukha oro Aisikang hwnwi chwng borokno bo chwng nugo agini simi IPFT khlai phaimani hwnkhe borok se BJP o thango. Hwnkhe chini Tipra Mothani to thanai kebo kwrwi. Hwnkhe teibo chwng nugo Rabindra Debbarma hinwi je bumung samani BJP Motha o samil wngmani abo to IPFT ni alliance partner oro Khumtiani borok se. Hwnkhe oro Tipra Mothani kebo thangnai kwrwi. Hwnkhe oboni bagwi chwng challenge khaio je Tipra Mothani borok kebo Mandai constituency ni phano wngthung, chini Takarjala constituency ni phano wngthung, kebo BJP o alliance thangya, samil wngya. Hwnkhe abo false message. Oboni bagwi chwng tini oro media no ringwi abo false ni sanani bagwi chwng ma ringo. Chwng to tabuk suppose romdi, borok jodi jeswk phano Tipra Mothani BJP o thangmani satwng, hwnkhe aro to chwng je bongni khobono khwnao, chwng Brian Debbarma bo twma party khlai, abo to joto borokno sai mano. Tai tabuk romdi Rabindra Debbarma twma party khlai, abo to borok no sai mano. IPFT ni just borok BJP thangkha, hwnkhe borok to already alliance, abo just borokno phunuk drop, bai hwnwi phunukna drop se, kintu abo o jagani ekoi party ni se borok aro thang tongo, abo kunu lab kwrwi hai se. Tabuk sak jora chini knowledge mote khoroksa phano kwrwi. Abo agi just IPFT khainai rok borok se BJP thango, samil wngo aswkno. Joto hasteni lukurokno tai chini media takhuk নমস্কার সবাইকে। তো আজকে আমাদের যে টাকারজলা এবং মান্দাইয়ে একটি বিজেপির উদ্যোগে একটি জয়েনিং সভা হয়। এই সভাতে তারা অনেক বলেছেন, মিডিয়ার মাধ্যমে, আমরা সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে আমরা দেখেছি যে নাকি তিপ্রা মথার কর্মীরা বিজেপিতে যোগদান করেছে। তো আমি বলতে চাই, ang sana naio je tini o kokno phiroknani muchungya tongmani. Haiphano ma phaikha, tamni bagwi khe omo hai khe false, omo hai khe tatal news rok rwui nai chini kormi rokno, chini somorthok rokno durbol khlainani bagwi BJP ni ekta chokranto. Hingke chwng sana naio je, আমি বলতে চাই যে বিজেপির যে একটি চক্রান্ত যে আমাদের প্রতি বা আমাদের তিপ্রা মথার কর্মীদেরকে দুর্বল করার জন্য যেভাবে তারা মিডিয়ার মাধ্যমে যোগদান করেছে বলে মিডিয়াতে বলেছিল, তো আমি টোটালি এটা আমি ফলস বলে আমি ঘোষণা করব। কারণ আমরা দেখেছি যে মান্দাই এবং টাকারজলা আমরা এই লোকাল এরিয়াতে আমরা অনেক যাচাই করে নিয়েছি আমাদের বিভিন্ন এলাকার আমাদের কর্মীদেরকে। এরকম কোনো ঘটনা নেই যে আজকে বিজেপিতে তিপ্রা মথার যোগদান করেছে। তো আমি বলতে চাই, যারা আজকে যোগদান করেছে ওরা আইপিএফটি ছিল। তা আমি বলতে চাই, বর্তমানে তো আমরা জানি ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি এবং আইপিএফটি অ্যালায়েন্স সরকার, তারা গঠবন্ধন করে সরকার চালাচ্ছে। তা আমি বলতে চাই, একজন মন্ত্রীও আছে আমাদের শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া। তো আমি বলতে চাই, যদি এখানে আইপিএফটি বিজেপি অ্যালায়েন্সও হয়ে থাকে, তো আইপিএফটির কর্মীরা কেন বিজেপিতে যায়? তো অনেকেই বলেছে যে, আমি আজকে শুনেছি একজন আইপিএফটির কর্মী, উনি বলেছিল যে আমি অনেক দিন ধরে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের জন্য, জাতির জন্য কাজ করেছি। Ta ang sana naio je borokno khoroksa borok saka, onek bosor romwi bo IPFT khlaikha hinwi bo sao, bo dabi khlai sak sakno. Tai bo sana naio je dophani bagwi bo onek fight khlaikha hinwi. Hingke tini dophani bagwi samung khlainai borok bo tini tamni bagwi o jaga o already se borok government o tongo, khoroksa montri bo tongo, o jaga tangwi tini dophano tabuk khe borok hamjakliya da? Naki IPFT naki tabuk dophano hamjakliya, abo hai je borok porjai rwnani bagwi borok tini thangkha abo ang saimanya. Abo borok saimanai, Ang khe obono sana muchungo je IPFT rok tabuk budai dophano hamjakliya na. Se karone tini IPFT no, IPFT ni montri tongtwtwi borok BJP ma thango. Abo hani tini proman nukha chwng hai se. Hingkhe ang sana muchungo je hasteni khoroksa chini montri, chini Sukla Charan Noatia, borom gwnang montri no ang sana muchungo. Tini nwng kwrwng kwrwng jagao thangwi nai, saimanya norok, norokni borokno norok teisa BJP, IPFT join khairi tong. Kintu tini nini borokno narwkyaui, tini je Khumulwng hai jagani bororok, tini ek somoyo chwng nukha o jagao kwbangma ama hai khe somorthon khlainai kwragwi tongo. Kintu tini o jagani borok se tini BJP thangwi nai jogdan khlai. Aboni message tamo wngnai abo norok saimano agami dino. Tai hasteni lukurok bo sidi je tabuk dophani samung khlaiwi nai tini BJP o join khlaikha. Othocho borok sao ek somoi borok dophani samung khlaikha. Kintu borokni je choritro abo norok bo saiman baikha na hasteni lukurok. Tai je borok tatal khlainai, borok Tipra Mothani kormi rok thasu thangya o jaga o chwng bibhinno chwng angle twi chwng khobor naini kha jaga borok thangmani chini Tipra Mothani kebo thangya jaga o. Hingkhe abo kajei chini Tipra Mothano borok durbol khaina nai tongo. Abono ang tini hasteni lukurokno koina muchungo. আমি আবেদন করতে চাই আমাদের এলাকার, আমাদের এই কাকরঝোড়া মান্দের সমস্ত তিপ্রা মথার কর্মীদেরকে, এরকম গুজব কোনো নিউজকে আমরা কান না দিয়ে আমাদের কাজ, আমরা আগামী দিনে আমরা থানসা, যে থানসা স্লোগান, সেটাকে আমরা আগামী দিনেও কিভাবে আমরা আরও স্ট্রংভাবে আমাদের মুভমেন্টকে চালিয়ে আমাদের যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড অথবা যে আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য আমরা কনস্টিটিউশনাল সলিউশন যে দাবি আমাদের মহারাজের মাধ্যমে আমরা করে আসছি এবং আগামী দিনে আমরা করব। এবং আগামী দিনে আমরা আরো বৃহত্তর আন্দোলনের মাধ্যমে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত জনগণকে দেখিয়ে দিব যে তিপ্রা মথা আগামী দিনে কি কি কর্মসূচি নিচ্ছে। এটা আগামী দিনে আমাদের মহারাজ যদি আসলে আমরা সেটা সেই কর্মসূচির মাধ্যমে আমরা আন্দোলন আমরা চালিয়ে যাব। ধন্যবাদ। Chwng nukha kaisa social media ni madhyome chwng footage bo nukha, a jaga o to haching bo saka, ani swkang dara bo saka. A jaga to chwng nukha kubui kubui no aro IPFT ni jara kormi somorthok rok no a jaga o footage o chwng nukha. A jaga o Tipra Mothani chwng kona kuni chwng nai naikha, a jaga o Tipra Mothani khoroksa phano.